Pamirsa, jembatan sané ngubungang banjar ring Désa Yeh Embang Kauh, Kecamatan Mendoyo, pegat sangkaning blabar nepet galah lemah ring rahina Soma. Jembatan sané magenah nampek ring setra Désa Adat Yeh Embang Kauh inucap pinaka situnggil margi ring lelima banjar sisi kaja Tukad Yeh Embang Kauh. Kantos galah sang surya sampun singit, toya kantun ngluap ring tukad sisin Désa Yeh Embang punika. Anutin gatra sadurungnyané, tios jembatan punika, kantun wénten malih siki jembatan sané ngubungang banjar, taler anyut keni blabar ageng. Toya tukad sané ngluap taler ngusak kawéntenan margi aspal désa, kantos ngawinang paumahan krama jebol. Silih tunggil krama Putu Astra Semadi maosang, blabar ageng kantos galah semeng punika, megatang kalih jembatan sané pinaka margi nuju Sekar Kejula Kelod. Lianan punika, blabar ageng kantun ngemem dasan paumahan krama ring Banjar Munduk Anggrek miwah Banjar Sekar Kejula Kelod. Rauh mangkin krama sampun kagingsirang nuju paumahan dedamping irika, wiadin umah semeton mangda sayan aman. Asapunika taler petugas kantun méweh antuk ngranjing ka wewidangan Sekar Kejula Kelod, sangkaning margi kalih jembatan punika sampun pegat, sané ngawinang krama nénten sida kagingsirang ka genah lianan. Surya Dharma, Bali Post, nguningayang.